Txhua leej txhua tus na, tam sim no kuv coj nej mus saib cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv peb pab pawg Hmoob Vij Npuv Rooj Khoom ntawm no. Yuav coj nej mus tham txog, mloog txog lawv tsheb nyob rau hauv no ib lub hlis khwv tau 30 lab, 50 lab los yog 100 lab na yom. Ces lub sij hawm no kuv coj nej mus ncig mus saib kiag. Ces tam sim no kuv coj nej mus kiag lawm na. Coj nej mus noog kiag tus nyob no, noog txog seb ib lub hlis no khwv tau tsawg lab no ne, 100 lab los 50 lab ne. Nyob zoo. Xav noog txog koj lub npe thiab koj nyob rau qhov twg, ua hauj lwm no ib lub hlis yog khwv tau tsawg lab no yom, nyob rau saum YouTube no thiab no yom. Kuv lub npe yog Zoo na, kuv nyob huyện Tam Đường, Tam Đường, thành phố Lai Châu na. Kuv ua hauj lwm ntawm no ces ib lub hlis kuv ua tau 50 lab, 50 lab lub hlis na. 50 lab lub hlis sawv daws yooj yim tiag tiag li na, 50 lab lub hlis. Qhov no yog sawv daws yus haj tseem ua si, mus dhia ua si qhuav rau ub rau no thiab no na. Qhov tiag tiag mas yus haj tseem khwv ntau tshaj no, ib hlis 50 lab. Txuas ntxiv lawm koj txoj kev, koj puas kam qhia me me hais tias 50 lab ntawd yus niaj hnub nyob ua xwb los yog hais tias yus haj tseem tau mus ua si rau ub rau no thiab yog yus khoom yus lam ua ib pliag xwb ib lub hlis yeej khwv tau npaum ntawd lawm na yom? Niaj hnub nyob tsev ua si xwb yeej tau nyiaj li na, tsis tas mus tawm tsau khwv li na. Niaj hnub nyob xwb, kov maiv li no xwb ces yeej tau nyiaj lawm na. Sawv daws na, maj maj ua YouTube na sawv daws na, nej haj txawm tos kom pom nab ces mam los pas ces nab dhau toj no sawv daws txhob cia nom dhau toj hu hu nom tsis los sawv daws. Nej kav tsij maj nroos nroos, peb muaj cov YouTube qhib nyiaj ua ntej twb yuav muag pheej pheej yig rau nej xwb. Kav tsij maj nroos nroos tuaj yuav tsuag tsuag ib lub coj mus ua noj ua haus, ib lub hlis 50 lab sawv daws, 50 lab no yuav dag leej twg, leej twg tsis ntseeg thiab mas tuaj ncaj nraim tuaj kiag qhov no, rho nyiaj nplawm no qhov muag ntag lauj sawv daws. Tsis dag li na, niaj hnub kov xov tooj kov maiv xwb los tau nyiaj lawm no na. Tsis ntseeg kuv coj nej mus xauj tus tseem tshuav tus npawg los yog ntawm no kwv ntawm no thiab, zaum ces paub pom kov maiv li no xwb los yeej tau nyiaj no sawv daws. Koj puas kam qhia saib koj khwv ib lub hlis tau tsawg lab thiab nyob ua li cas es ho tau nyiaj no kom nkawd cov uas lawv nyob saum huab saum cua lawv pom dheev es lawv ho txhob xav tias peb dag lawv thiab no na yom? Nyob zoo cov phooj ywg na, ntawm no ces kuv lub npe hu Suav no, xeem Hmoob Xyooj, mas kuv ua hauj lwm ntawm no mas ib lub hlis 100 lab na. 100 lab no sawv daws na, ib lub hlis 100 lab tiam sawv daws. Zoo li neb pom ces peb ua hauj lwm no mas peb yeej ua nkauj ne, thaij movie ne, ua thaij nam thiab, mas tsis tas li ntawd nej ntsia saum no na, mas peb yeej muas raj txhua qhov du diav thiab na. Thiab mas tsis tas li ntawd mas peb nyob ntawm no mas peb yeej ua YouTube na, es peb yeej muas, peb yeej npav YouTube thiab na, es yog leej twg xav tau YouTube zoo nkauj coj los khwv noj khwv haus zoo li peb thiab ces nej hu kiag xov tooj tuaj na. Mas peb nyob ntawm no mas peb yeej tseem tos nej txhua leej txhua tus tuaj, nej koom tuaj kiag xwb. Peb yeej muaj cov YouTube zoo zoo nkauj thiab yeej zoo kawg rau nej ua noj ua haus thiab na. Yog leej twg xav ua noj ua haus kiag tsis yuav tas khwv khwv tos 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 npawg kiv tiag ntawd mam li ua loj noj ces nej tuaj kiag nrhiav kiag peb na. Sawv daws nej hnov lawm koj, nej hnov tus tij laug los yog tus kwv no twb tau tshaj tawm hais tias yog nej mus ua ib lub YouTube es nej tsis paub ua, nej yuav mus ua puag thaum hauv pib, puag pib puag thaum kuv ib ob tug tib neeg dag kiv tuaj mus txog ntua thaum kuv muaj 1000 tus tib neeg ces nej yuav poob lub sij hawm txog ob xyoos peb xyoos nej twb tsis tau noj li. Xav huam txhiaj, xav nplua nuj ces kav tsij maj nroos ntsoog tuaj kiag no, peb twb muaj cov YouTube uas twb txaus li ntawd, nej kav tsij tuaj yuav kiag, ces nej cia li ua kiag movie mus rau hauv lawm xwb ces nej tau noj lawm na, tau noj kiag lawm. Ces lub sij hawm no kuv tshaj tawm hais tias thaum nej tuaj yuav YouTube hauv peb pab pawg lawm, peb yuav npaum heev rau nej thiab tsis tag ntawd cov raj uas qhov pawg lug los peb yuav muab pub dawb dawb rau nej. Nej yuav ib lub YouTube peb pub ob lub raj raws rau nej coj mus tshuab ua si, coj mus rau hauv YouTube thiab sawv daws. Qhov no tsis tau dag leej twg los li na. Kav tsij maj nroos ntsoog tsam ces nej ho qeeb nrog ces nom hu tau lawm, nej hu hu nom tsis los lawm ces nyob zoo nej txhua leej txhua.